ai jotron sanja kaham khaklai kaham no tongbaina hanai jetaklai MA entrance nai hanai tongnai rong bagi tini obo kisa notification thangnai 10 January means 10 January o nongkhormani 2026 so kaisa borok notification rukha ke borok aratam sakalai ke jeng tabo abo nai liana engkai website to amusung public notice amo to common university entrance ni ba national testing agency bor website to amo rajak advisory for completion of application process at the registration portal for the CUET PG 2026 examination shall be closing on 14 January 2026 up to 11:50 PM means horny 11:50 সংকেন ডেট ক্লোজ উনি থাংনাই মিন্স রেজিস্ট্রেশন তে গোজাগলাক বরমো রুমানি কারণ খা তাই বাড়িরনানি চান্স কম হাইতা নরকনি যে এপ্লাই খালাইয়া খঙ্গাंके अमो खना जरा लास्ट डेट खना 14 तारिख एबा 14 January 2026 इनके अमो 10 तारिख नि नोटिफिकेशन इनके अबनि यागुलते बरक बादा बारिरिया बारिरनानि चान्स कम अबनि बागिनो बरक o jagao teisa 10 tarikh remind khlairika haita inke je khlaya khurok je tabu 5th sem porik tongnai rok amonorok ni bagui eba je BA paijak rok amonorok ni bagui je tabukni MA khlaimanya ko abo norok ni bagui haita inke जों recently nugui mankha MBB University bo assistant professor kokbor ni bagui 4 jon tlanjaknai inke aro rogobo kokbor ni bagui MA khlaimanana kintu abo je busuk dating no abo to jong saimenya tang gangke abo ni jong background eba bini live ma bu jong kisa saimano tabo suk jora why nei advertise nongkhorka assistant professor kokborok tlang na hanai why ni no tlang maya ksakha why ni no case ro laikha why ni no kasu laikha ko laikha ngai why nei advertise nongkhorban abo jotoni cancel ngi tabo tai kaisa ktal khe nongkhor piuka इनके अमो जे बुसक बाहान बुथि खाना आबु जों साइमिnya के MBBO किन्तु फ्यूचर अंगनाय न अंगनाय ककबरक आरोबो MA खलायमाननाय ताकलै बिसियो न माया मानथतक बा साइमिnya बुसक जे आबो सामुचा न इनके जे ताबु 5th सेमेस्टर परि तंनाय बाक्सा बा जों एन्ट्रान्स रिदामान बाक्सा बा जों बा BSF पायाख बा NEP नि सिनि 8th सेमेस्टर तंग जों बाहायके खलायनाय abo bahai possible da hanai kwbangma sebusongo message rok bonnogo angke akono sanai norok form fill up khlaina kangke janai tang angke 5th semester norok pori tongo angke amoto jepro 6th semester ni clear angka kaise agiota 6th semester bani 5th semester tongkrono o entrance maro okay olo nang 6th semester ni exam ri pass angke MAO habui class khlaimanai yo haita ga jodi nang entrance pass angka nini yang BA completing yang angke nang haikebo nini BA ni aje MA ni seat ma mani abu yakari marnai tang angke nang yang clear sinya ko nang pass sinya ko ke nang abu magana mathanai haifono nang nini 6th semester clear nya senino o entrance no maru omono raida haita angke nang fail angke nang yakari marnai BA completing yang angke ke pai angke to nang kaham ke poriman haita इनके ताबुक जों जे NEP परि तंनाय रok borok ke madaman इनके angke sao khlaidi tang hinga angke NEP roni niyom ta mongangke NEP rok 8 semester means 4 bochor total 4 year norok college ma tongnai eba abo haike saklaje kintu joto borok 4 year tongnani nanglak tang hinga angke je 75% kanai borok aro college no MA ma khlainai 1 bochor hwnoi साख्लाइजाक नोटिस अंगांके ते 1 बोसोर उलो यूनिवर्सिटी थांगे खलायनाय आबो हायके ओजे 75% कानाय रो borok arono iko research ni line means PhD ni line tui borokni samung cholinai ba borokni aro class najaknai ke je 75% manai bo to student kaham ke borok PhD khlainani resource ba research rongno research paper rongno ma porinai aboni bagi borok 4 bosor ma tongnai engka ani kuno karone ani 75% je kayaba जों ताबु NEP rogo 75% kanai tabu hugor belai no kisa nge khorcho khorong 75% kawan
Hingke as khorsa khorongni bagino kaisa college MA phorongui ma tongon ba PG level phorongui ma tongon. Hingke omo khorsa khorongni phano tongthon to class wngui thanai hingke teacher rok shortage wngui thangnai hingke busuk je fulfilling no je college 4 bochor je NEP wngui tongnai abo bo kaisa sungmungni ko klainai means question no klainai haita hingke aboni bagino joto borok 75 bo mangla joto borok 4 bochor bo tongsuk mangla hingka hingke 3 bochor ke no norok BA complete wngui thangnai hingke aboni bagino norok 6 semester no baksa pai thangnai hai ma tong 7-8 semester baksa ma poriya phano wngui mano hingka hingke abono jotono khlaidi haita jotono sabo saimano je ani 75% kanai hini 75% kaya hingka hingke 3 bochor kono complete wngana haima tong haita 4 bochor tongna nangla haima tong abo keto ani view haita ang je saiman mani haita hingke norok je khlaina muchungnai rok tei salsa noroni jora tongkho khlaina laidi ahaya hingka hingke ulo bui lai thangma kya hingke jora kwrwi kya hingka hingke belai no ko jongjal phano khlai mano haita MA pornai tongi ma pori manliya haita hingke abono norni bagui 10 tarik ni notification sakai rekha je 14 tarik ni 11:50 PM okheno noroni o registration portal open unglak eba closing wngui thangnai hingka hingke omo norok notice eba norokni notification je tabuk kok borok nawi major paper nawi puri tongnai hingke তারপরে আমো kwbangma baksa bo sungo ani to minor se angki kok borok bai MA khlaide mano angkhe mano na haima tong je minor najak rok mano na haima tong eba je interdisciplinary najak ba ID najak borok boda mani phano mano borok notice rok ba notification rok ba borok ni criteria rok agi je tongmani abo na abo ta rok slai riakho agio tam tong kok borok MA poinani bagi tam nang hingka hingke kaisa nang BA o subject tongna nangnai elective subject tongna nangnai eba nang diploma khaijak wngnani nangnai haita diploma hingkai to BA complete wngmani pore 1 bochor diploma tong kok borok hingke tabo diploma bo bondo wngui thanga eba diploma bo tabo phwrwngjakliya hingke je kok borok porijak rok to borok tei MA khlai manliya college o ma porisenai haita hingke aboni bagui boroni notice rok ba boroni korok criteria rok taphano ketal to kwrwikho je minor porinai borok bo kok borok PG khlaina muchungkha manan haima to hingke je ID ba interdisciplinary nawi kok borok swrung tongnai borok bo da mano abo bo asuk sachogui maya mani phano mano ID phano to kok borok subject nai porikha haita hingke ID minor le mano na haima to je minor nai porijak hingke saimaya ta abo tamjani no hingka hingke abo no rwna muchungkhe rwi nai mano haita hingka hingke ulo abo notice rok to rwjakya kho haita hingka hingke je baksa baksa pol science major nawi pori tongo ba college o kok borok nana muchungmani manaliya pol science kaham namrwngwi pol science mankha hingke kintu minor bini kok borok tongkha hingke borok bo rwi nai mano haita hingke borok bo mani phano mano hingke aswk tei kok salia amo norni notification hingke je khlaina hwnai rok class halsa jora tongkho khlaina laidi hingke khlaina bo rang rok pay khaijak hingka hingke kintu norni cancel wngui thangnai hingka hingke rang rwkha hingke se norokni admit rok nongkhonai eba registration successful wngmai haita hingke tini bagui achung tong situn jotono taisa sanja kaham.